A ko ake nei koe mōhio ai e tia. Mai kore ake te wā te mea kei waenganui i ō waewae. Tēhea. Tēhea. Kore nei koe. Kore nei koe. I whakama. I whakama. Tēhea kore nei koe i whakama. Me kore, me kore ake te poaka. Poutama! Hawaiki tū! Mangopare! Mangopae! Me kore ake te poaka, hei aha te horu, mā ngā kupu kē e wana ai te haka. Nā wai hoki tāu? Mā te horu kē e wana ake ai. E puta ai te wahi pea! Tēnā pōhēhē tēnā. Arā kē tāu he tā noa i te haka. Tēnā harawene tēnā, harawene ake nei. Kei waenganui pū tonu au i te aroaro ā-kapa e tū ana, ka mutu, kei hea ake nei koe? Ei! Nē? Kei te mōhio te kapa katoa he aha koe i tū ai ki reira. Nē? Mō te mitimiti i te tero whaea tiri, kāore he painga i a koe. E mea ana koe he kāpō mātou. Te hia kore kē nei koe e whakamā. Kāore he take e whakamā ai au. Ki te pai māua ko Whaetiri ki a māua, hei aha atu mā koutou? Ehara māua i te tamariki. Ā kāti, e pono tonu ana pea ngā whakapae. Hei aha te mitimiti, he kai kē tāu nā mahi. Me kore ake pea te poutama! Mārō. Mārō ake nei. Ohohohoho. Mārō ake nei. Oho. Mārō ake nei. Kāti! Oh, pai tēnā. Pai tēnā. Ke, me kore ake te pūtata. Me kore ake te pū... Me kore ake te pūtatara. Hapuhapu ake ne. Mō te wareware kāore he painga. Mō te wareware. Mō te wareware kāore he painga. I haria mai e koe taku pāhi i te kihini? Āna e tia. Pēhea te rārangi kai hei hoko mā tāua? Āna e tia. Kei te rārangi te waku niho me te miraka. Te tikanga, ka hokona e tāua i tērā wiki, ka wareware i a tāua. Mō te wareware, kāore he painga. Mō te kōamuamu, kāore he painga. He aha e tia? Horekau e tia. Āe. Mm. Pūrari paka. Oh, arā e tia, he tūnga waka mō tāua. Kia, kia horo! Kia horo! Kei riro i tētahi atu. Āna e tia. Āe. Oh, e hika, āta haere! Te hie kore kē nei tō tāua waka e tuki ki tētahi atu. Taiwha, taiwha, e tū, e tū, e tū! Ko Hiwa tēnā? Oh, te tamāhine a Piri. Ooh, kua hapu anō? Oh, ka mutu, hapu, hapu ake nei. Mai kore ake te māmā i a ia ohi ana, oh, he hapu tonu, he hapu tonu. E Hiwa, Hiwa! Tēnā koe e Tia. Āe. E kare, ko wai tēnei e tūtū mai ana ki a tāua? Mai kore ake te pūtātara e whakaoho ana i te ao katoa. Arā, he tūnga waka mō tāua. Kia horo, kia horo! Kei riro i tētahi atu. Āna e tia. Mm. Mm. Kua hea? Kei a koe te tikanga. Pūrare paka. Ako ake nei koe mōhio ai e Tia. Hmm. Mei kore ake te wā te mea kei waenganui i ō waewae. Mei kore ake te ahi kākete. Te he kore koe e whai wahine. Te hia kore ke e whai wahine. Is that right? Yeah. Te hia kore koe. Te hia, te hia kore koe e whai wahine. E kahi! Oh, nau mai hoki mai ki te kāinga. E kahikahia nei te rōko e ngaro ana ki roto i Ahitereiria. E kahi e mea ana koe. Wha kāti. Hoaki tāua ki tō Nan whare nē? Ki tō Nan whare? Engari mō tēnā, hoaki tāua ki te pāpara, kia kite anō aku karu i te ataahua o te wahine Māori. E kahi e, kūware ake nei, kūware ake nei, nō hea te wahine Māori e huri ai ki a koe i tēnā hāte e mau nā koe? Taihoa o kōmata ka whetero mai ki a au. Ei! Kahi! Koinei te karawhiu i Ahitereiria e hoa. Mō te poapoa i te wahine kāhore he painga. Mei kore ake te ahi kai pepe. Mō te kaupare wahine, āe, kāhore he painga i tēnā hāte. Kuhuna rōtia e Kahi, kuhuna rōtia. Te hia kore nei koe e whai wahine i Ahitereiria. E Kahi, nā tēnei hāte au i reia ai e te tini wāhine o Ahitereiria. Ka mutu taihoa e whakatoi, ka kuraina koe. Ka kuraina pea ko koe. A tena, kia whakamātauria e tāua, ne? E hine! E hine! He tau ki a koe te hāte o te autaia nei? Ka hia, ka hia tū koe i te pai o te hāte? Ooh, ka hia kai atu au. Ki tō nei whare. He wehe ai te tū! Yeah. E kahi. Oh. E hine, e pai ki a koe te, e pai ki a koe te āhua, e pai ki a koe te hāte o te autaia nei, ka hia kai atu koe i te pai o te hāte. E pai ki a koe te hāte o te autaia nei, ka hia kai atu koe i te pai o te hāte nei. Mai kore ake te oa te mea kei waenganui i ō waewae. Use that but.